Ia, ia le li ili. Nei fwy vaenga o le fiafi. Mo li fwy le nganga whaaftai i le tua o nole. A mano le lei fwy o ma whai fwy o na maua le nei a fiafi e whaatau nuina ai le tātou polkala me whai o le nei pō. Anga le lei ma whaamanuia fwy le tua ma. Ia ila na whaamalo longa, whaafeilo ia fwy so se mana onga o le nei a fiafi. Lo mo mia i le tua ma lo na fina ngalo. E lo wa mai a tu foi sauninga. O tu ngā vai mano no ngā manu i le tua ma lo na fina ngalo i le. Malama o tu na iatu. Whea ngai e foi i tō vine taitasi, malu taitasi ia ana au na o e sa ili fofo i le tua wale. Tātou anganga ina ia saunia i tātou mō lana wala au. Me le whawhiloa i tuai, ia ile tātou wala leo le soa tau mō Keriso, ia po le Amapera for Christ, ile tātou mawhtanga i nea fiafi. Lana au na fo ile whatonu o le tātou alata i nea fiafi, ia sunga le whawhiangainga. Pastor Mikey, Ureta ia misfol faletua ia le paia foi no falo ma le kalisia ia malole on sai malo foi le fa malosi ne yaso ia fa feilo ia tu foi le tai o le soa tau mo Keriso le sunga foi ia ulale fa ia onga ia ulale nga fa ito ulale ia misel faletua ia sunema ia le auso foi sunga ia on faletua ia o lo ia i tonu le maftanga le soa tau mo Keriso. Ia whawheiloa i ne fiafi le suafa manu malo Yesu le tātou wali i mo le tātou whaola. Whawheiloa i atu foi le sunga le whawhiangainga malo manu malo ia Ferila ma le sunga ia Filema Ferila. Tai laulua tatalo ma laulua nono ngā manu i le atua. Tapua ia o mātou whaiva ma tiu te ngā lulua i le whiaumala ngā lua ngā leli. Whawheiloa i a te ulua le nea fiafi. Suafa manu malo Yesu le tātou wali i mo le tātou whaola. Le ngata fo i leo le au whai ngā lua ngā fola o le tali lei so se whata whai taulanga. Ia so se vaenga o le neila lo langi o lo mwhai o no o atu iei ia le malosi o le nei alata. Ia e whawheiloa i atu i le nei a fiafi. Ia i le suafa manu malo Yesu Keriso le tātou wali i mo le tātou whaola. Nei tafa o le atu lalolangi o lo mātou iei nusila nei ia le aua. Ia i le tau malulu ma le pongi sāfo i le nei taimi. Ia po le tae au, po le auli o le vaveao o le afiafi fo i nisi o atunu o le lalolangi. Ia o mawhai o no o atu iei le nei whaasalaunga. Whawheiloa i atu i a te oi le nei a fiafi le suafa manu malo le tātou wali i mo le tātou whaola. Whawheiloa i fo i se mātou maftanga e kalesia i Weymouth, Monroe, ia e whawheiloa i fo i le tina malolo manu malo i a whawhili i a mese fo i o le ia lau whainga luenga. Sunga fo i a o ma whalitua e le nganta fo i lea ia o fionga i te akono le lātou sase e lua. Ia e maise o le pa ia ma le lasi o le maftanga. Ta mama tina o uso mo tua whawhine ma whanau. I ia le li i nea fiafi. Tātou mai le amataino o le tātou polkalame no nei pō le whaasoina o le upua le atua. Ia o le nganga fia lea e pe ia o na iei le nei wha moe ma le nei fui maenga o le ngā luenga o le ngā lulue ai ana au na nei. Ia o le nau ta inga ai na ia lau ama to ma tātou olo pito waa le whiau ma le ngā luenga le li. Tō mai ni manu ma ni wha manu ianga e tautai ei lau fo launga ma le mātou foi sa walinga. Ia ina ia manu ia o tātou wha moe moenga e maise ao le fina ngalo o le atua. Ia sa ngia mo lona malo. Leila fiafi ia taitaina i tātou se talo on tātou talanoa ai fo i lea. Ia o le a fo i se savali o le nei po ma se fe au e tau mori i lo fina ngalo ma tātou loto. Ia tau ia ina ia ulu ma tā fo lau aila na upu le nei fiafi ma ia
saunia whaatasi ai tātou I lana mala au. Mātou whaaftaitele ta mai nei fiafi. Ua I umanuia I le ia sauninga sa whenga iai na ua mawai atu le malama. Ufitia fo I mātou le pōliuli ma le pōngi sao le nei tafa o le lalolangi o lo mātou iai. O ngā luenga fōfōa ia na saunia lava mo se soifua le lei o le tangata o le paleali I o ngā luenga. Leila fiafi mātou te whaafo I le viinga ma le whaaftai, whaamanu ma le whaanetanga I la ufio. Ona o whaamoemoenga o taunu ua I malamanuia le neia fiafi, fo I atua le viinga ma le whaaftai I la ufio a le talo a fio mailo wa nganga pa ia. Whaalautele ma whaamalamalama atiri lau upu, le li ia I fina ngalo maloto o lau whanau. Ia sili o na saunia fia I mātou e muli ma vaava I atu I lau fio ma lau fina ngalo whasino mai mo I mātou ina ia manuia le tāpenanga le tangata mo lau malo e whaavavau tālo whaamanuia le nei ana ata ma le nei fo I polkalame lo mātou tamā ia au whaamanuianga lo mātou o tua I so se ala I lātou uma fo I o ngā lulue I la loifo le nei ala hata ma le nei foi pol kalame le li ia lau whaunga ma le mana o lau nganga pa ia whaatasi mai oe nei pole a mataino le nei maftanga se I o ilo na whai wina fo ia le vi inga I lau fio no lau suafa o le matatalo I nei. Amene. Ia vi ia le ri. Salonga wai sila mai fo I le kako. Por kalame ne fiafi ia pole autu fo ia o lo fasino ala ai ne po mal tatou tatanoanga I le fionga le ri. Fa mai ia on sai mai fatali I le tua I lana foai. Pe ia e on sai ma fatali I le tua I le taimi e faamanuia manga le lei mai ai e tusa mala lau savalinga e tusa fo I malona fina ngalo. Ia te oe malau au nanga I le atua malona fina ngalo. O le whaiupu na, mata upu na mai le whaiupu mua se ia ngata I sifuru wha, o le whaiupu e sifuru tolu ngai pe I au I ele tātou tanoanga I neia fiafi I le nganga o le ona sai ma whaatali I le atua. Amen, ngai whai mai le whaiupu na su tolu o na tepa e leo apela amo ma ngai loa atu whauta o le mamo e poa o lo lavea mai o na nifo I le la au fili o na latu leo apela amo ma au mai ma osi ai tahulanga mu e suia ilo na tali. Amen. O le ono sainga o le ola whaatali o le tangata I le atua malana foai. O se mea e sili o na whaingata ma se foi o na tāua I le au onanga le tangata. Ona o le tātou wāna unau ta inga I te leo taimi tātou te mana nao ia vave va aia manuia le tātou savalinga. Amen. Pe ia fo o whai whaatoanga pe o ngā masangi ai tātou sa moe pe e mga awanga o kupungi I ane mea ia manguia lo tai hao. Aru e whaile manga e mga awanga kokoa ngei ia ai whawhai kai hao pe Amen. Aile le ngā ruenga whai ale tangata au auna, le ngā ruenga whai ale tangata whai ngā ruenga. I lana whaatoanga e teu ma wheti leisa le lei, e vele I ngā ia awange ia. Awange I vaoa le maumanga, ma awange I vaoa le whaatoanga. Se ia oa le taimi na te sele mai ai. O le tangata ala ia e ola whaatali. O le ngā whaatalinga o le mala ngā fo I onga sai. E iei le ngā ruenga e whaatino le tangata e mafuai. Amen. E mafuai peila on tātou whaalongolongo le tala lea o le tala ngā wha mai le whai upu mua. Wa mawai e mea o na tofo ina lea e lea tua o apela amo. Wa whaape mai apera amoe o na tali atu lea o ia o au le nei. Whai mai ua mawai e mea o na tofo ina lea o apera amo e lea tua. Longa winga e fōlinga mai e whaailoa mai I a te oe tau mai I a te au. Ia tātou I loe I ei tofonga mai lea tua.
A tofo tofonga fo i le tātou te iloa. E le o tofo tofonga tofo i tātou. E le milia tātou i tofo tofonga. E o whaingata e ui mai. E whaafita iai i tātou ma tātou o unanga i le atua. Te ua e whaapea o le ai o leo ki ko anga i le lotu. Leo te to anga e whai mea le lotu o lea foi o kei loa lai le te tau no o maini me ti ngā i le o savalinga. Amen. A o le a tātou au tū le nei awhia se o sai ma whaatali i le atua. O le tele la taimi. E lape ai le tātou savalinga ma tātou solo muli ese ma le atua po o tātou tu ua le atua le tātou te au au ye. Pe a tātou whetai ai mani tofonga e o mai. Nanga e o mai tofonga ti ngā. O na tātou manatu lea, wanga leanga le atua i ate oima. Wa le manatu mai le atua i loutou anga i le lotu, loutou anga i whaimea le lotu. O apolo kalame e te sila fia, o la ua nanga le ngā i le atua e te manatua e aima e whapeani. Le ai e le tau hao na mawheta iai mani whaingata o le ngā ruenga le atua, a whai o le atua le na mala uina au mai au le lotu le whau o whaatino ina. E le tau ala, o tofonga la, e le ngā o tangata lotu e o afo i ai whaife au. Amen. E o a ia mātou whaife au e le mawhai o na alo ai maenga i o soifuanga. Tātou te ui ai le langa le tasi o le au nanga i le atua malona fina ngalo. Amen. Lea lai whai mai, ua mawai a mea o na tofo lea e le atua apela amu. Amen. Longa winga kako e tofo ina i tātou, e iei tofonga mai le atua. Amen. Lea ngai sa ili mai ai e le atua i ngā, le kua ngā mā losi wha le nganga le tātou te ngā lulue ai. Ai mai se o oe o le tangata au auna i le atua, se sa ili mai le atua, po o le aku le tuainga mā losi o lau savalinga, o le a le tuainga mā losi o lau tali tonunga i le atua le te au auna i ai. A o le tāua le ngā o le wha masani o i tāua, i tofonga ma me ti ngā e o mai i le kākou soifuanga au aunga i le atua. Langa o ngis foi taimi e le o mea whaingata uma e o mai o ni tofonga. Ia foi ngis kaimi o mai i a mea whaingata i tātou savalinga. Ia e mafua me hal kākou le usu ustai. Kākou le whaalonga ma tātou le whaia le fina ngalo o le atua e o mai e whaingata. Ke ua o mai whaingata o ngal kākou le usu uskai a kākou ki whapea o tofo mai le atua ia i tātou le ai. Tofonga mai le atua. Na te au mai ale tofonga ina ua tātou lavatia. O mai le apostolo na te au mai a foi au ala tātou te sawai. Pe a whai i tātou te le lavatia o na o ono. Ina ia mawhai o na tātou lavatia o ono ia whaingata ia po tofonga o le tātou savalinga. A tātou ngā lulue la ngā luenga le atua o whea lava le tō vine o lo e au auna mai ngā lue ai. Awane i ngalo ia te oe. Ia mau pēr le tō vai. Amen. Ina ia tātou i loa le fina ngalo o le atua. E tofo ina i tātou i ni whaingata po ni whaafita hauli i tātou te whetai ai. Tele la taimi ngai ka mai whaafita hauli ia. Ai pe a vea ma mea tātou te tau whaavai ai. Tātou te tau mumusu ai ma le atua. Amen. Mea foi le ngai ala ina sui e yeiti nganga o foi le nisi taimi e vai atu foi o sui le me pese mai ai ma le me tapua ai mai ai. Ai sea, ua le mawhai o na ia fofoa, pe mawhai o na ia whaisinga whaafita auli po o tofonga e o mai lana savalinga. Amen. Ia fōua vai atu foi ia ua ese foi le mea ua pese mai ai. Alleluia. Ai o le mesili o ngataua, ia e iloa mo umana malama, e iei tofonga e o mai. O tofonga e o mai, e si la fia e le atua tofonga e mawhai o na tātou whaisinga pe mawhai foi o na tātou te ena. E mawhai o na ngā lue mai eile nganga pa ia i tātou. Ia mawha malasi au ai le tātou savalinga.
ai a o la inga fa masangi mo masangi fo I vaenga I o leo langa e o mai ngai me ti nga fa pe nga ma e o sai e ke fa tali ai le tua I le aso e fa manguia mai ai le tua ma fa feilo ai le tua I lana fo ai amen se mana onga o lo to atu nga po lo nau nau I lo finangalo e te au na ai mo ia malona finangalo ole toftofonga mua nga fea ngai male tamai a apela amo. O toftofonga fale hainga. Langa ye fo I me tupu tono le hainga toftofoina I fo I le tātou au onanga. Ai maise o le tātou ola tautua I le atua malona fina ngalo. Ai mai le atua tu ulau nuu, tu utangata o lau nuu, ku umale hainga o lau tama. Toftofonga I le mawhai fo I onga kako a ea I niskaimi. E le mawhai fo I on tātou tu ua I nistaimi. Aisea, leanga I ailo tātou tali tonunga o lea ua le leima matango fie. A whai ua mautu le ainga, a whai ua le lei le ainga. E whai na tāla onga kako kalia whape ngani toftofonga e o mai. Pe sa ili mai aile atua whapena. Se isu e lo loto ma o tātou loto I le winga o lana wala au. Amen. Leanga o leisi o le whaale natura. O le whaale natura o mea tutupu whai mai o le toftofonga na toftofoina I tātou. Amen. Inga ua whaatanga e apela amo le wala au le atua matatala I eilo na loto e talia tapena lo na ainga ma mea uma ma ngai loa. Whaatau nuu le fina ngalo o le atua. Tau nuu I kanana. Ile me o lenga whai mai le atua e a ngai atu iai. Ai alu atu whetaya I maleonge. Amen. Alaku foi whetau ia I ngā maistof tafonga whape ngā. Toi tapena le ainga toi oa I lalo I kupito. A o le saungia e le atua o lana mala au ma le tapena ina o I tātou ina I tātou ona sa ia. Ma whaatali I le atua po a onge tātou te whetaya I. O a foi me tutupu le tātou savalinga. A whaia o le awala po le nofuanga ua saungia e le atua tātou te ofianga iai. O ina e tapena ina aila na mala au mo oema. E te tau au na tātou ono sa ia ma whaatali pēr I le whaai a leli. Amen. Leanga whai mai a le tala tuspa ia. Ia o le ngā laku fo inga iei wha le tonu iai kupito. Se ia o ina toi fo ia e I lunga I kanana ma koe fo ia e le mea nao atu ai. Ia nao atu ai fo I le whetau iai fo I ngā male. Toftofonga wha le mafutanga. Amen. E leo posa lilo ia te tātou malitana tuspa ia o lota. A tu I seisi tu o le atali I o apelamu. O longa winga. E te tau ana wha alo lota I a apelamu. Amen. Ai le ai ele ina tu le hama noa e apera amo I a lota. E fili mua nga ia. Amen. Po fele me fia ngofo ai. Lenga amelo na wha mua. Amen. Toftofonga ia e tele ai nga lape ai le savalinga ma tātou wha le tonu ai le au unanga tangata I le ri. Amen. Tele ai tātou manatu ma tātou wha peane. Ia wha whea ka miki le kakaunga. Amen. Ai o le nganga tā ua I le tangata o apera amo. O le iloa tausi le waa whea loa. Amen. Ele I manatu e whapea avesa e manatu ma e whapea wa avele la titi o apela o lota ma mea e manatu ma ia. Aleluia. Le tioa whaatango Yesu a mailta ma titi na ofisili e leo so opo o i se sili ma loa le lang. Ai tango Yesu a mailta ma kiki whaasau whai o lato ruma whai mai. Ia kaungali ua au tau e pei o tamatiti la. Amen. E le ngata I le ngā ka kaungali ua ka kaunga tau wha mawalalo e peo le tamatiti. O leisi mea a kou kalia tamatiti o tau talia. O le winga o le tala Yesu ma le tau noanga le li whaola. O lo momoli a kwaise whi au awange e o tau manatu wha tau waa I stangata e iailo na langona wha tua I le li.
lona winga te tau o na iei le tātou whaatua tuanga te tau o na ave lau whaaloalo. Amen. Ma tausi le manu nofo a tangata i te tonu o le ngā luenga le li. Ina ia maua le whialo whaninga. Alleluia. Lea pe o na ia tōwhia ai ma ave lana whaamua mua i a lota. Alleluia. Ai maise o le tofotofonga whaale oa. Sa whea ngai fo i ma apela amo i ngā ua ea e. Nisi o nuu ia so toma makumolo ta pena i fo i apera amo le taua. Malako osfa ia ma toi wha fo i mai. Manu maloa i nā i lestof tofonga. Tau nuu ma i ngā ofo ku ieile o loa. E le tupo so toma i ata ia e le Italia e apela amo. Alleluia. O tofotofonga uma mea ia ngā o mai le savalinga. E o mai la se tofotofonga whaingata amangi whaafika auli whaingata tātou te whitaia. Amen. Ua masangi lo soifua, ua masangi lo tangata e te whaafei loa ai so se mana onga. Po e whaafei loa ai mea whaingata e o mai le kākou savalinga. Lea lai pe o na iei le tama ia apelamu. E ui ai na whaia inga i le tofotofonga whaatama. Ina ua le mawhai on te talilo na ona sai na ua whai atu i eisara e lae ia akara. Ina ia maua se la tama. Amen. E ui ai na whaia ina i nāle toi ina. Ai le ingoa tia ai lo na o langa ua masani ai tofotofonga e o mai i lan savalinga. Amen. O lana au unanga ma le ofo ina o lona soifua ngalue ua masani ai i le atua ma lona fina ngalo. O folofolanga foi ma me avatu i e le atua ngai loa le leie apera amo le whaamaoni o le atua i le vaenga lea. Lea pe o na whai atu. E le o mea whainga tā uma o le o langa o ni tofotofonga. Nis taimi o ma iei whainga tā o na o le tātou leo siustai. Mea foi lea e tau ai lava o na tātou i loa le e senga o tofotofonga ma whaao sosonga. Aisea, langa o nisi kaimi e ui ma ei whainga tā whaapenga. Ia o ngā kākou whaapelea, wa avea kākou leo siustai i le atua ma tātou whaapea ai o tofotofonga mea ia. Amen. Ai le ai, e iei foi nisi taimi e o ma iei mea whainga tā ona o whaao sosonga. Amen. Whaao sosonga la, e ma whai le lei o ngā e whaamatala ina. A o inga whaao sosoinga o e le li o le laulangi e ma whainga e whaamatala ina. Amen. Ai alu ke ngā oi e ma whainga e planinga lau ngā oi. Ke ka milo a kui luma inga e oso e le whai koa le kua. Ka milo e lea. Whea me ke oso e ma whainga ngā plan e lo ma whau e ma whainga e whaamatala ina ia le whaao sosonga. A o le tofotofonga. O le mela ngā e le ma whainga e whaamatala. Alleluia. E fiu o kako mawhau e fika ma kau whaapa lengi tofotofonga e anga i mai le kako savaringa. E pauale me tātou te whaia. O le ongo sai whaatali pēa i le atua ma lana foai. E iai a lana foai. E iai le taimi e tō ai o na manuia. Ia ma fio mai fo i wha manuia maanga le lei a te oe malo wainga. Alleluia. O ngai e ala o ngā le mawhai o ngā whaamatala ina i a tofotofonga. O ngā e leo whetau i le mawhau a pera amo le wholofolanga e le atua e fōa i mai ia isa ako e whai mao nā tali i ma whai mai o le tupunga o nu e tele. E pei o le one o le matawhanga, pei o wholofolanga ia apela amo e o fo i leo nā tali. Lea na wholofola o mea ngai tutupu pe a whangau maita mai titi lea. E leo whetau i lai le mawhau a pera amo le wholofolanga e tupu mai ni tangata stoa tele. A lea ua toi whai mai lea tua. A mai lo ua tali i osi mai e le taulanga. Fiula apela amo e kau whapalengi e longa mawhau le wholofolanga ma le koe ave esenga. E le mawhai ua fiu e kau fika longa mawhau. O longa wingi. E le aise mea tātou te whai e tofotofonga ma pau ale mea o kako skai mea o fina ngalo ai le li. E saungi ai tātou ma tātou whaatali pēa i le atua. E iei ale kaimi o ngā wholofolanga e whaatau nuu ai. Amen. E le o whetau i le mawhau o Iosefa
mea ia ngā o ia te ia. Ngā vaai lana miti le mātango fia o langa miti. Ngā tilo i lama le masina ma fitu o ifo. Na vaai fo o ifo fusaito o lona uso i lana fusaito. Amen. O mea uma ia na vaai. A lea wa te i o sefa i le anga inga o langa savalinga. O lea wa lafo i le lua. Ia toe ngalue atu le nganga o le atua iskama e koe awa e lunga mwhaatau i o i kupito mauan kako kupe ave whapolonga i o. A watu foi le i o tau le anga ina ai. Tua ina ai e le i eisi sala ai tua ina ai o ia. Ave le fale pui pui. Amen. E fiu i o se wha kau whaapalengi i anga miti ma le wala au o le atua ma whaamanu ianga le atua le sai ai. Ai o le nganga ta ua e pei o le tātou sāwali nei a whiawhi. Ongo sai. Se ongo sai. Aleluia. E le se o le ongo sai o se mea le e ui o ngai whaingi taha nga whaatino. Ai o le manu malonga i ngā o le atua. Amen. E fiua kau i o sefa tau whaapalengi le vaenga lea. Ai le sa ongo sai ma whaatali i le atua. E le whasiringia e ate au wa iloa wa sila fia wa o iloa. Le taimina whaea hai e le atua. Ngā to awa aia i nā i o sefa i le moni ma le maoni o le vala au o le atua. Ma mea ua tu ina mai e le atua i lana savalinga. E au na ai maofo i na ilo na soifua ngā lue mo ia mo lona fina ngalo. Menga e tā ua ai le tā ula i pēo lau wa ai le wha maoni o le atua. Ai le wha amatalanga tangata. Menga e tā ua i pēo lau wa ai i le atua. Ai le o upu ma wha amatalanga tangata. Aleluia. O ngai le o le tofoino i tātou e le atua. Na te le tu uina maia se amo e le mawhai on tātou wa moina. Amen. Nga ke le amaia fo i se mea e le mawhai e tātou tupe ia i ai o na whaafeilo ia. Amen. E amai lava e le atua le mana o ngai tusa ma le mahalosi o lo o iai lo fina ngalo ma tātou loto i lana maala au. Amen. Le lava sa o na saili ngei au auna. Sa o na saili ngei au auna ma whaatali pea i le atua. E ui o na e umi se savalinga. Luas fulu lima tausanga o whaatali a pela amo i le folofolanga i le whaangau o le tamalea. A le o whaangau le tamalea. A le o titilo atu a pela amo. Nga o mea whaingita i efta ia. Amen. A kongo e ngā e ku fesili ai longa mawhau ma tau mate ai. Ai o le wheau o le afiafi nei se o ngasai. O ngasai e whaatali i le atua mana i le taimi o lana foai. I le taimi anga li lei mai ai ma whaamanuia mai ai le atua. I lau savalinga ma lau o unanga. O loo ia ia le whaeanga le atua i ona taimi e muni mai. Le la pe on tātou whalongolongo i nei a fiafi. Mai whai upunga e lua, ona whetalai mai lea o ia. Ia e ave lau atali o lau atali e to tasi o le ua pele ia te o isa ako lava. Ma e alu i le nu o moria. A vatu ia te ia e whai eili taulanga. E whai eili taulanga. Taulanga mu i le mea. I le tasi maunga o te whaasino atuai i a te oe. Aleluia. Tau lai le wa ai. Amen. Kusa le sa kau lai le wa ai a apela amo. Tau lai lana wa ai le fina ngalo o le atua. Ai nga ke le ele sa ilia e apela amo pe e se hawa tupu ai le mea. Amen. Lefa mai ona whetalai mai lea o le atua ia e ave lo watali o lo watali e to tas. O le ua pele ia te oi. O i ngai loa i e le atua. O i e ka umai e ia i tātou. E fōringa mai ua amata o na ave langa whaamua mua ia i sako. E fōringa mai ua amata o na tau whaase e tua ngalu a pela amo mai lon tali tonunga i le atua.
langa leo ua tau mai e le tua, e le ngaka e ko kasi lo ua kari, ai ua pele ia ke oi. Longa winga wa le koe mantua, longa winga wa le toi ano mai ia tea. Ai fai mai lo le tua, sa ili lo, sa ili le loto o tangata lea. Amen. Ai whaftai le tua e tau mai ia te oe ma, e sau le tua e sa ili longa loko, le ai e le iave se ale loko o koe inga ma le tua. Amen. O a mai oe le neia fiafi. O a mai lau nanga i le tua i neia fiafi. Wa yengi mea wa e manatu wa ave iei lau wha mua mua, ma ave iei o langona o i le ato atoa ma le o lau savalinga, e le to iei seisi mea te mo mia. Aleluia. O wha manuyanga ia, o le poto ma le atamai lea, wa manuia lo wainga, wa manuia la whanau, wa le fo se mea te pole e fua i le atua. Amen. O ngā lefa mai le atua, a mai lo watali i leanga o lo watali inga wapele ia oe. O wai atu wa le aise ka mafutanga, wa le aifo isa kaimi masa manoa o a ue toe ulu fale atua i lo loto e tei loa i lo wha maoni ma ufolafolanga na o ufala au ia te oe. Inga ia e sau se ngu e koe kapenga se si ngu fau. Aleluia. Nanga sala la langi mawha au matia. A le kau sua sisi o ngu. A o oe lea o ufirifiria e sau e kapenga inga nisi tangata o lo umalo. Amen. O a mai lau au unanga i le nei foi vai tau o soifuang. Wai maua manuia, wai maua wha manuyanga, o na peiloa lea wa mata o ngalo ia te oe pei o upo lea tunu, wa ai ulu tua na i ta isi. Amen. Maua loa ia ulu futi futi. Amen. O nai vaenga ia o le savalinga ma tatou o unanga i lea tua malona fina ngalo. Lea tatou titilo atu ia i whai mai lo lea. Ia isa ako, ea e alu i le nuo moria, ma avatu ia te ia e whai matau langa mu i lea mea, i le tasi maunga, o te tau ina atu wai ia te oi. Ola se whainga tālingi i mea wau mai. Le kamaititi o le wha moe moe i eile a inga. Le tamaititi o le wa ave i ele wha atua tuanga o apela amo masara. Amen. Le ua pei ua le eisi mea ua ngā le pau wale mea o le hati ina e o le tamaititi langa le ufai mai le atua e manui ailo la ainga. Aleluia. Ua le ai ua ngalo i tangata o na toi fesili a i le atua. Se iau mai a se wha asingo ala. Po le a se vaenga o le savalinga i le neifo i vaenga ua a mai ai se wha manuyanga i a te angisi mea o te tautua ma whai ai lo finangalo. Pea fōringa mai ua ngalo i tangata vaenga ia. Ai lea ua avela na wha mua mua ina ua va ai manuia fola mai o lea tua. Amen. Kele ngā tātou savalinga. Aleluia. Maua loa au tupe. Maua au mea. Po poto o lau whanau. Ata mamai ta maiti ma. Amen. Pei loa lea ua avel ta whaatua tuanga nga i mea ia o le tino ma le vahenga lea. Ai pei ua ngalo ai a te ita ua. O le ala o manuia lea. Lea o le ata lafo ia. Amen. Lea whai mai ei lea tua apela amo. O lo watali i ala na e to tasi ngā ua pele ia te oe. A koe mai lola. Amen. Me ngai maua. Koe whaafo ia i lea tua mea tātou maua. Iang kako kulo le lao wale ai ama se mea. Iang kako koe whakangisi fo i lea tua. Amen. Ai whaaftai i le li. Whaaftai i lea tua le nei au auna. I lona loto sta i pea i le tua. Amen. E ui na lofa i lona tali i e totasi. A o lona nganga nau i lona tua. E le i ave sea mo kamalo. La e asa i eile loto o ta maloa i le tua malona finangal. Peila o nga i le fai upu na e tolu. Fai mai o na ala tu la i leo apela amu i le tai au. Ua wha ano foa lana asini.
Ua ave fo ia ni ona taulelea e tō lua ma isa akolo na tali. Ma na taisi ai fafie e whaia i le taulanga mū. O na tūlai le o ia maalu i le mea na tauina mai ai e le atua. E le ialu i sesi mea. Nga ke le i wha makala fo i o le maku malanga le ala alu o le maku malanga o le fasioki ngaka ngaka. Aleluia. E le i kakala mai i whafongi o le ngalangona whanau noa. Amen. Nga paule mele nga ai e tangata sa ngā kia i kokongu le ti ngā lofa. Aleluia. Ai whaaliali mai le nau o le tali tonunga e le au onanga i le atua. Amen. Sa ngai loa e whaamaoni i le atua. Ngai loa le leia le loto a pela amu e le pepelo le atua i ana folofolanga. O le ala lea e ui a inga whaingetaa le feaua mo moli mai i ateia. Ai sa ia tū la i ama whaatino ina. Aleluia. E fiangi feaua le atua ua whaatonu ina ai tātou. O ani polo kalame, o ani fuafuanga le atua. Fiangi tō finga ua manao le atua e wala au ailo soifua mara tātou wola. Ai tātou te ena o no mea o le tino. Amen. Tātou te mumusu a o no mea o le tino ma fianga o le lalolangi nei. Amen. Ai o le taimi a no whaalongo ai a pela amo i le whetalainga le atua. E le i mawhai o ngā kūla i a ma whaatino loa i a lana savalinga. Ngā kūla i a ma whaatino loa i a le fina ngalo o le atua e maise o mea o lo mana o le atua e whaatino. A le wha mai o le tae ao ngā whaanofoa ua o i le tae ao o na whaanofoa le o lana asini. Wa ave fo ia ni o na taulelea so lua ma isa akolo na tali i mana taisi fafie whai e taulanga mū. O na tūlai le o ia malu i le mea na tauina mai ai e le atua i a teia. Aru kongu a le ngofuanga. Aru kongu a le ngofuanga le mga o i le atua. Kei loa sa o lo ngofuanga e kei e. E amai e le atua wha manu ianga e wha o loa ina i tā ua e le atua i le mana o lona nganga pa ia. Leanga o le kele o kai. Ka kou ke wawa ai wha le tino i ngis kai. O laia ki nganga sa o le mela te iei a ke vai a kupe i a kaufōringa mai e le o le leima le o paling. O nga e wawa ai a kulesi piko lai maa ngai e ko kele ma a. O nga iei lo leo lau whiriwhiringa whapepei alungo fuanga e la lenga wala aua ue le tua ia. Aleluia, o ke osi kaulanga kua i ateia. Ai a iei o le autu le afiafilingi o ngo sai ma whaatali i le atua i lana foai. Pe o ngo sai ma whaatali i le atua i le taui i mai le li. Amen. Whai mail kala le tu spaia, nga ku lai a pela amo le tae hao. Longo wingo le whiau nga ave le afiafi po le po. E malama e la le tae hao. Ua lewa nga saungia le loto a pela amo e whaafei loai folofolanga le atua. Amen. Ai au longo winga nga o tātou. Longo winga e whai o lo musu lo makua. Ai e ke musu lo makua makau i ewa ma ko mumu aga iai. Longo winga e ke ko mumu lo matua. So ki o fufuringi a kua so. Ia whewhangi mea a fola mai a merka kamari kua lewang whakari. Se vai lus ful lima kausanga o ka whakari a whikalinga le ri lea. A lea ua koe whai mai. Le lopo lua tanonga ngā le po. O le kau whaa. O le olo musu e kalia le ia le. O le tātou musu e talia le afionga le atua ma le whetalainga le atua. Ai maise o le ua fio mai le atua i se tofonga e sili ona onga le tātou i le soifuanga o lo tātou iei. Amen. E le lope malama e te hawa whape. Sole, alu ia e alu e ka ele ma alu e kapenga. O le ka ke o le
Ka vai mai le ngasi ma sa pelu le aleluia. Le iai ma sea ta pena fia fia. Ta pena ma le tartonunga. Amen. Sa iai le ongo sai lona loto e whaatali i le li. Amen. Ke lo oea e ngalue whaapena le ngaluenga le atua. Maua sea mangoa e ofo i ngailo soifua ngalue i le atua malona fina ngalo. Po ame tutupu po afa ina ta tutupu le savalinga. E to afi le mulo loto pe masani le atua. Ma toftofonga e feta ya i tato. Aleluia. Fa mai ua tofo e le atua Abraham. Fa mai le atua ia sakangi. Ia alula awa ke pa i le olo yopu. Ka pule oe ma mea malon tino. E au te pa i lona ola. Amen. Le pe o nga whai atu ai. O ngisi kaimi. E whape ngai onga me tupu le kako savalinga. Aleluia. E ui ala inga maua pele o nga sai o le ngeko inga mali neifo i au auna. Ai safi nau a malona tali tonunga. Se wha mahoni ale atua. Amen. Wha mahoni ale atua. E ui a inga whainga tae le whainga fia le meo le ona sai. Aleluia. E mai se hao kai mea ke ikai. O te ngia lo tātou e le whiwhi au pe e yeise me tonu o le lotu po nisti a kono a ao ieife ese a inga kasi ala ngā mea. O le whaakeva ka tangata ia. Aleluia. Ai a whaia ke masangi i le tua ma me tupu o le soifuanga ma lu i tau po toftofonga ia mai e whaafei loa i eilau savalinga. Awane ngalo ia te oe. O lo iai le manu ma lo o le atua o lo whaatali mai. Amen. E o ia tātou leo whinga luenga. Tātou te ono sai pēr ma whaatali i le atua. La nga iaia le aso e nga lue ma iai le mana o le atua ma whaamanuia i le tātou savalinga ma le au unanga ia te ia. Aleluia. Le onga sai ai opu. Aleluia. E ui ai na tele ana uo sa fiso soani i nisi fo i o la tau langona na vatu i toina. Ai sa mau alto vail ko inga mamanatu i le tua malana wala au i lona soifua. Amen. E leo wha matala maia le lo makua il kaimi o le muli o wha manu yanga. Nga pauli mele nga wha matala maia lo matua lepe no whai atu ai. Ai ana tātou lenga whai atu apela amu e mailo wa tali e osi mai e taulang. Wa lea e fōringa mai o le tae au wa hala tū lai i le tae au. Lo winga o le pōnga mai e le whai au. Lo winga mau ki ngoa e ke le mau asau moe le pō. E mau tinoa e o e al tae au o le kangi ia lo matua wafu wailoa ia o e ngofu matau ia. Ngā matau mai ia te oe inga ia e tangoa o e ke a. Langa o nisi kaimi e mau ainga i fiso soangi o kako uo ma ainga ma ia lelei manaia. Pata o nisi foi taime tofo inga i lava na oe. Se isa ili a e le atua lo loto po whapei. Amen. Le la wa ngal le pe no fe to no se si tato e malama e taia wa le kaunga ka taunga ngatali ia la fingale ia lo matua le fa kai yo lo makua e me se pe ngala e lo makua le kai fusi si anga kama kangi fa kai yo amen ai ole ta penanga le ta pena ole ta pena le ngala ele ta ua ia sara. Lai foi la ua tapena meia, lai maa sangi e sara. E sa ole o langa ka puai o le ainga le, e maa sangi le ainga i le o langa ta puai i le atua. Aleluia. E o a ia isa ako, e tapena atu e apela amo me umo le tau langa. O lai foi inga i ohe i ai malono loto, aisea, e maa sangi hori ka mikiki le lo la ta puai. Amen. Ai a whai ele masangi ka ua i leo la tapua. Ka ke fiu fo e ka ua ngauka miki ele. Amen. Ka uwha masangi leo langa tapua i le tua. A le ka ua ia, amu ia se kalavou, amu ia se kamaikiki.
tala vou po se alo ma whanau e yeilo na nau ta inga i le atua e le malama e tai ao le sa wa lewa o na tahapena wa lewa o na saungi. Amen. E tala noa e le sa pe a taimi o sauninga. Nyefa mai kala kuspa ia. O na ala tūla i leo apela amu i le tai au lava. Ua whaano foala na asing. Ma au na tau le lea e to o lua ma isa akolo na tali. Ma na taisi fafie ma faa. Ma fai ai le tau langa mu o na tūla i leo o ia. Ma alu i le mea na tau ina mai ai. E le atua i a taia. Alu kongu al ngofoanga. Whela ngofoanga ngā ua e ngalue. Whela ngofoanga ngā ufa singo atu e le atua o oe ngā, le ele ngā ke ngalue. O na sai e ina. Whaatali e ina. Amen. Atali e ina se i oa e le taime ngalue mai le mana o le atua ma kele o anga awala e fio mai ai. E whaamanuia i lo loto ma ta pena fia ai. Lana wala au i lo soifua ma lo wola. Amen. Awa ke whai manatu. Amen. Awa mi telengi au fasili. Alleluia. Ai kalia me ua mai e le atua e whaatonu mai i a te oe. Ka ke au ngai mo ia malona fina ngalo. Amen. Kei mi anga whai atua i le atua ma whaasi. Singo ia i le whai mel kala whai upu le atolu o na tu la i le o ia mo kongwa i no whanga lea. Whai mai leo le whai upunga e wha ua o i le aso tolu. Te pa e leo a pela amo ua i loa atu le maunga. Ai mamao a. Alleluia. O le ale umi o lau savalinga ngai. O e va iaku wa manga o e laka mai. Lau savalinga wa manga o e va vetali mai le atua. Amen. Whai mai ua tepa e apera amo. Longa winga e leo kilo i lalo apela amo po kilo o lai tepa whai mai ua ngai loa atu le maunga. Ai mamao. Alleluia. O sai. Ka wivi pea fingau pea langa e mamao le ka savalinga. E le whaingofie. Tātou te oa se ia tini le taunu unga i le mea lo fina ngalo ai le atua. Amen. Ai eini langona vai, ai eini langona wha mulu i lau savalinga, o le wha malosi mo oi le afiafi nei. Whai mai ua oi le astolu, o na tepa e leo a pela amo, a e leo a pela amo mo ua iloa le mea ai mamao. Wanga i loa le ngō fuanga o le ta oto ai wha manu yanga. E whaisi mamao. Alleluia. Mea ngai ka ua el kako savali le fiafi nge ongo sai ma whaatali. E le i whaapeanga wa ai ia apela amo e mamao nga whaape tatou toi fo i loa. Amen. Sili loa toi fo i langa e mamao. I se wawa e whaapeaka i kalaka muse mea whai mai e o se li taulang. Le ua koru aso a lea ka kiki loko o lai mamao a. Whape ngā le winga o lau savalinga ma le tātou savalinga o lo whaia nei. E mamao le ala lea ka kau ke savalia. A ia koko ai le loto o le ongosai, ia mau i lo loto o le meo le ola, whaatali pea i le atua. Langa o le atua e le vave le tuai mai, a e saua le atua, ina ua malia lo na loto i lau o unanga, ai maise o le whaafeiloa ia ua tāla whea ngai ma le taimi e whaafeiloa i eilo mana onga. E ui ai ngā mamao, ai sa whaawau pea. Ngai loa e apela amo, a whai e shortcut ai i le whainga o le kaulanga i se mea i lumaku i. Amen. E le tau nuu le mea lai mga o le atua e whaatau nuu ai pe whaafeiloa i ei le toftofonga le o feiloa i. Amen. Sau si ka ia apela amo i longa loko ma ia whaalongo pēa i le si ufonga o le atua. A whaia o le maunga i mamao, se i alua i ai. Se i kauwivi pe i ai se i fingau, e ui nga sou le sami, e ui nga ke kele matangi ma whaa.
a ngai loa e apela a mo se ialu pēa i o le mea lenga whai mai le atua e anga i e. Ke i loa e whape ngā e ala kākou savalinga o lo whai ane. E alu ala kākou savalinga. E alu le kākou o nanga o ngā peile ala a. Wa lewa ang kākou iai le ngā luenga le li. Wa lewa ang kākou whai mea le lei. Wa lewa ang kātou toa anga i le lotu ma tātou whaatino mea uma. A tātou te waai ai ma mao. Ona peilo le wa mata on tātou wha ma mulu. Ma tātou o ese ma le wala au o le atua. Ma mea o lo whaatonu mai ai e le atua. O sai pea. O sai. E ui ainga ma mao le ala. O sai. Se ke kau ngua. Kau ngua alfa ngā malanga. Amen. Le laifa mai le kala le whaiupu ngā e wha. Wa o i lea stolu o na tepa i lea ai ma mao a lea. O na mawhai atu leo apela amo i o na tau le lea. Whaatali atu i nei male asini ao i ma ua male tama man te o e tāpua i ai. Ilo mātou e foi mai ai. Amen. Leo ongo ngofo. Leo ongo ngofo a pia tau le lea. Ka fia o lai. Leo onga o la ua. Amen. Se kango e kuku mai ia ka ua. Se kango i fo e kuku wange ia ke oe. Pe a whai oe malo ua tali i leo ua a ngai atu i le mea e whaatau nuku ai. Le wha umatia ino o le soi fua o sio ua tali. Leo onga o lua o le asa ulangona. Le asa langona e tupu ae. I lo fina ngalo mau tātou loto. E le whaingo fie. Ai o le whi au ma le whaala e au le nei tai au. Whai mai e ona sai ma whaatali i le atua. Amen. E iei le kaimi o le wala au o le atua ma taimi e whaatau nuu ma iei le atua. E o loa le malosi o lau o nanga ma lau savalinga. I le mea o laifina ngalo ai le atua e te wawa ai i manuia. E le se te waai ai loa le tkaimi ngai manuia o le li. E te sele ai lava i manuia o le atua. Amen. Langa e wha maongi i le atua i anga folofolanga. Aleluia. Mea leo au Cristiano ma tātou a inga li nei a fiafi. E se le whaingatā o le wala awina fo i o nei au auna i le fina ngalo o le atua. Wa avea lona soifua au auna ma mea na o i lan savalinga. E avea o se taha oso, o se oso le ngā i kākou whainga malanga. O se oso le ngā e ta pena ai oe, ta pena ai au, ta pena i tātou uma ina ia tini le tātou wholaunga. Ma ia tātou waava ai ai whaamanguia mai le atua ia i tātou. Aleluia. O le tā ua le ngā le nei a fiafi e peo na tātou whaalongolongo iai. I le nei poa o whaamalosi au mai pēr le fionga le li i mo e ma. E le whaingo fia me tutupo le soifuanga. Amen. A whai kākou te mana na o ia saunga le mūl kākou iai le fina ngalo o le atua. Awa lavange i o ongi whainga tāpo, ongi whaafi tāuli le kākou savaringa. Ia e pe ia le angana tamaki. Ia sauri ase mea. Amen. E le mawhai. O le winga leo le kākou savaringa ma le au nanga i le atua. Tātou te whetaiai i mawhainga tā o le soifuanga. O te tonu a inga, o mawhitanga whaunga li. Amen. O mawhitanga i te tonu o whaalaputuputonga tātou te iai. O vaenga uma ia e ui ma iai toftofonga i nistai me lui ai lo walawina. E tā pena ai oe, tā pena ai a. Ina ia tini le tā wholaunga, ma ia tā o i le mea o lo fina ngalo le atua, e saunia ai ona manuia mo oe ma. A whai o iai le pole nei,
ai whaafonga mai fo i le afiafil nei. Amen. Na o ale savalinga lea, e ui na mamao le ala, ma mamao le vaaia i Isaako, i Abramo i o le me whaatau nuu ai, le vala au ma le fina ngalo le atua. Ai sa tau vivi pea, sa finau pea, amen, o lona nau tainga, se o loo i le atua le tali o mea uma. Amen. Ngai loa le leia apela amoe, o whengi wholofolanga ua wholofola mai e manuia le tama lea atu nu umo langi a lea atoi a vesi. Amen. Ngā alu la apela amo malona a tali tonunga i le atua, e whaafei loa i lava e le atua le manaonga. A iai lea nganga le nā i o tātou langona ma le tali tonunga ia i tātou. Tātou te o pea. Amen. Tātou te whai malanga pea maia. Tātou te le tu ua o ia. Amen. Tātou te o pea se i o a ina whaamanuia mai le atua ia i tātou ma le tātou o unanga. E mai leo le whai upunga e lima. Whai atu a pela amo ia whaatali atu i nei. O i ngā lesi vaenga o ma o tali atu le i nei ma le a sini a uma le tama ma te o e tapua i ilo ma toe fo i mai ai. Vai le upu. O le saungi alu o ki ale o fai mei apelamu. Whakari aku i ma te o e osir kaulanga kama lengo koe sauilea ngā wa. Fai mei apelamu i taulelea. Whakari aku i ngi. Se mao ma kapua i. O ngā ma toe fo i mai eile ma le tama. Amen. Se la ngona ina a whaafia loto, se la ngona ina a talitonu a toa i le atua malona fina ngalo. E ui ana e whaingita, ai sa iai lon talitonunga i le atua, o le atua whaivavenga, o le atua o whaamalolonga, o le atua o whaamawhanawhananga, o le atua na te whaafeilo ia so se manaonga. Nganga lue ma tali tonu ai o ia, whai mai lan tala ia na au auna, wha tali atu nei tonga la wapi. Amen. O ma ua malitama e o tapuae. Ilo ma toe fo i mai ai i a te urua. Amen. Ka ua kele lea, le kako ukari kongu i le atua malona fina ngalo. Ai mai se o le tapua inga mo le vi inga o le atua. Aleluia. Longa winga o le fai atu a pela amo, ma ua malitama, ma te o e faise mea e vi i ai le atua. Amen. Ma ke o e faise ma ngā luenga wha kingo i lunga o le maunga, e wha ai loa kuai le vi inga o le atua. Aleluia. Longa winga e fōringa mai o le vi inga o le atua, o le maua lunga o le vi inga o le atua, o le usi kai le fina ngalo o le li. Longa winga o le usi kai e whaatino o le fina ngalo o le atua, o awala le ngā o le vi inga o le atua. Langa yengi skai mi kako ke manatu ma mai. E yengi skai mi te manatu ma mai polo kalame ma me whaia lotu. Nga peile ke le iei tō whinga ia te oe, iei tō whinga ia te au. Ai a whai por kalame ta te leo, iei ta te manatu ma, iei mta wape o iei lei, me ia langa le, tinga le whea wamana o vanga lai, e oku fo iei lei angi me whaia ma me. Wa ta manatu whaale tangata ma ave, iei ta wha mua i ngai langona nga. Ai wa ta le mawhau, o polo kalame mo le fina ngalo o le atua. Amen. O polo kalame mafuafuanga, o ngai tau fotofo mai fo ile atua singaka mai mea, ai kako whaia inga i fo. Amen. Tele ai tātou whaia ina ai. Whaifono ale lotu ma whaifono e kalesia e whai mai. O ngā lewa ngai whaia manatu o kako ia ele ai ele. Mai mau fuar kako aku ai tatu e le whain kako manatu. Kusa o ngā manatu o la ua, wa whasia ia o ngā manatu. Amen. Ai le ai o se tofotofonga mai le ri.
e manatua e eile tangata, ma whaataua polo kalame a lea tua. Na te le whaalangolango ai o na langona mo na manatu, ai ia talitonu i lea tua malona fina ngalo. Whapengale winga o lea wonga lea, ele iku fesili longa mawhau, nga kele isu su ea pe ai sea, lea tua ai sea le akupu ai le mea. Nga kele i fesili ngia lea tua, nga pauale me le fai o wafetalai lea tua, whakingo lola ale fina ngalo o lea tua. Ku ia ngisi se fesili e muli muli mai, ku ia ngisi la ngona o mea ngai muli muli mai. Ai whakingo le fina ngalo mauskai le fina ngalo o lea tua. O le mea ngai fia mai ei le li. Aleluia. A iai lale o le sai mai whaatali i lea tua. O le mea ngai maua ke uskai le fina ngalo o lea li. Fai mai na ave fafie nga whae e le ua o Isako. Amen. Longa winga pe ia fōringa mai ngai loa le leie apela amo le ngā ruenga le anga whai e Yesu i lunga o longa sākauru. Pe ia fōringa mai o le ata atoa le nā o tātou anga salanga whae e i le ua nga whae e i lunga o le li i whaola a o tautaua i lunga i Kalevaria. Amen. O whawhie ma mea umai pe ia fōringa mai o le ata le ngā o tātou a venga ma mafa ma mea tātou whaia na tau amo ia. Amen. Na i loa e apela amo i le i le atua malona maliu. Amen. Le maliu o le tātou o li i whaola. Pai mai leo le whai upo ono wa ave fo i apela amo le whawhie whai ia i taulanga mū. Ma whae e ai ia isa ako lo nā tali. Wa ave fo ia ia i ona lima le afi ma le polo o na o ai leo i la ua. Amen. Leo o ma le afi ma le ngaifi po le polo le ta ua tuspai a o le naifi. Longa winga o le polo mo le wha umatia ina o lona ola. Ai o le afi mo le wha umatia ina o lona tino. Amen. Sa ngia e le atua. Ka penga e le atua e pe e fōringa mai e ui a le amatanga o le whengainga tuai. Ai o loo whaata i o le ngāluenga whaia le li whaola. Mea ia ngā kukupu le tamaititi lea. O mea ia o le atu lai muli muli mai i le alo le atua na ia saungia le whaola tanga mo oima. Le li whaola na ia saunia le whaola tanga i lunga i Kalevaria. Na ia toto ai le urua i pou e ala i sa tauru. Na ia sungu ia i ngale ala fale o le atua e ala i whaola tanga. Amen. Lewa e ai ma usapi ai. Lewa mau ai le malosi ta te wha asoa ai le fina ngalo o le atua. Mana nau ai o ta la ngona ina ia mawhai o na ofi ngō fie lana upu i so stasi e wha afafonga malu i tawina i fo i lana savalinga. Amen. Ma mawhai e fo i o na tufa i natu pe i o le tala Paulo i a Timoteo. Me ianga e whalango longo mai e i a tau. Wa aita ngata wha maungi, kango e kuu iai. Inga ia mawhai fo i tangata wha maungi nga, o ngā lako kau i ngaku i tangata. Amen. Ke roa ka ua ngā le whi aua le tua ma le fionga le li. E wha matala mai ia i tātou ma momoli mai se whi au ia i tātou. E tā pena i fo i tātou tangata, ina ia au pēr lona fina ngalo o lo o ia fina ngalo ai. E tau nuu ina ia soo le lolangi. Aleluia. Whamai ina ia soo le lolangi o na tātou wa aia lo lea o ata po whaailonga o lona fio mai. Amen. Ai o i le mo moli mai ese fe au mo i tātou. Aleluia. Whamai ngā kaisi whawhie ngā whae e umale a venga i lunga o ai. I lunga o le kamalea, a lela a ave i oe, e ku i lunga o le whaka e osi e le kauranga. Amen, whapenga umala ngā ruenga sa whaia le li whaola. O a mea uma ma ngā sala ngā whae e i lunga ua,
ai amo ai le sa tauro ma ave se ku i lunga kane varia. E whae i ai o ia malanga avenga i lunga lea, i lunga le sa kauro. Kape ngā le mele sa i kupu i, longa winga o le tali tonunga o apela amo, nganga i loa le leie apela amo, le maliu o le tātou wali i whaola. Amen. I lona whaatua tua, ma lona tali tonunga. Longa winga ka hua kele le whaatua tua le taimi o le whengainga tuai. O le whaatua tua le nā, lea e mafua ai on tātou tala noa le whaalutanga e talia le taimi le. Amen. Langa lea tātou te whesili mu tātou whapeange fo ingiska misole. Awa whelanga ia unga kupu, langa mga ko inga i. Amen. A lea ua e whaafonga mai lea fiafini. Mea uma ia o tātou anga i tuai ma le whaatanga i talia le li e vea mali i ma whaola. Maua lea manoa i so se whata whaitaulanga e ofo ina ai lo so i fua malo a inga mo le atua malo na whina ngalo. Amen. Ngā fua mai le ngā luenga whai ana au auna. O e na mua i malai le whiau ma le ngā luenga le atua. Lea wha mai ua whae i ai le iona ave lea i longa lima le polo ma le asi. Wow. Mea umanga ave nga ia ave anga ia kapenga mo ia. Nga ia saungia. Me nga ave i longa lima le polo nga ave i longa lima le asi. Lepe o no whai atu ai. O le polo mo le wha umatia o le ola. A o le afi mo le wha umatia ina o lontino. Amen. Ele tupu i a pera a ia Isako. Aena tau ave uma ele li whaola i lunga le kale varia ma lunga le sa tauro. Amen. Le avenga lea e pei o na tātou whaalongolongo i ele fiafi ne. O na whai atua i leo Isako i lon tamau a pela amo. Whauta ua whape atu lo watali ie. O na tali mai lea o ia lo watali ie o a ule nei o na whitala. O na whai atu lea o ia whaauta o le afi ma le whawhie a o i whea se tamai ma moe e whai eili taulanga. Aleluia. Whea se ma moe. A me ua whasiri e whape sa akopo whea se ma moe. Langa fo ia ma sangir ka mai kiki lea o mea ia o se kaulanga. E o si kaulanga along ka mamalong ki ngā o mea le lei a ia ngā vai e ka penga le lei e saungia le lei mea ia e o si el kaulanga. Amen. Kei loa e whai mea le lei ngei. Amen. Ka kou whaia se whakaika inga i tātou whanau pole i ko kongola ngā ruenga le atua ke whai mea le lei. E ko kupua e whai le sia ngā tūpulanga lei e. E fia whai la tau e tala noa i mea le lei. Aleluia. A leo ua whesili sa ako. Leo ua whesili ka mekiki lea po whea se mā moe osi el kaulanga. E mā sangi ka mekiki osi ngā kaulanga. Aisea, langa ya oa ia so uma. Ea oa ia so uma. Amen. Ia e mga kua le vi inga o le atua. Ia e mga kua lau kaulanga i le atua malonga fina ngalo. Aleluia. E ka ua kele lea. Le vaenga lea o le kako savalinga man tātou au unanga i leri. Ina i tātou mana malama. E tā ua tele le osi taulanga o le tangata i le atua malona fina ngalo. E a fio mai ai le atua se i whaamanuia maanga le lei ai e ala i lau taulanga si tia i atai. Amen. Lea pe o na whesili ai i ale tau le alea i le afiafi le. Whai mai a oi whea la se ma moe e osi ai le taulanga. Ai kalifo i apela amo. Se tali inga a maofa. Amen. Se kali inga ia a whaatua tuanga o apela amo. Aleluia. Ma le tali tonunga i le atua. E le i whai atu apela amo. Ke le i loa po whema wai se ka hoku lunganga su e lea. E ka hoku pe vai se ko ngā mamoe i lunga po se whakoanga e whakau se mamoe whaiska. Amen. Le ai. Whai mai ia apela amo,
e saungia ai le atua. Amen. A whai o le atua le ta te au auna ia. Se po a whai na tae o mai le kāsawaringa. O a whai ia e o ngasa i e whaatali, se kali mai a le atua. E whaafei loa ia e le atua o tā manaonga. Pau a lea tā o ngosai ma tā whaatali i le atua, ka wha malolosi pia, se i o ka ho o i le nofuanga le mana o i le atua. Amen. O whea no whanga o lo o mana o i le atua mo oima. Amen. Ua fina ngalo le atua ina ia saunia oima au i lana wala au. Amen. O le kali foi langa kali ei apela am. Ele ifa lango ngionga langona. Ele ifa lango langa kali ngionga langona. Amen. Aisha, langa foi la kumu le ki ngā lofa. Amen. La kumu le ki ngā lofa i lona tali. Amen. Ai o langa tali na ia tali ai. O langa ngau le usi ka ilia. Ile fina ngalo le atua. Amen. Sanga ngā ai lona langona alofa ma le ki ngā lofa. Ai sa ia i loa a e ia le tali a le atua e whaafeiloa ia i lo la mana onga masiona tali. Amen. Wale aise si wa onga la ua. Le ai au auna se i mapu oku i aise wha matalanga se wha mawhanawhananga o lai i ai sara il fale. A le ua onga o la ua. Ai fesili le atali se fesili e sili ono onga. Ai nga kali e fo i ngā apela amo malona wha atua. Malonga mauki ngoa, malonga karikongunga. O le atua whai wamenga. Amen. Whai mailonga kari fesa mamue. Aleluia. Ala tali mai o le tusi e ione. Whauta i le tamai mamoe a le atua na te ave sea nga sala lolaki. Saungia e le atua le tamai ma moe osi e le taulanga. Aleluia. Le ia fiafi ma le tātou mawhitanga e au mai lava e le atua, whai mai ua o atu i la ua i le mea tau ina mai e le atua i a te ia o na whaia le apela amo le whata whai taulanga i le mea. Ua ofo ina ai le soifua. Fusi il tama ma tu ina atu i lunga o le fata. Amen. Leo a makao ngā kula lata le tātou whaitau i le au o le tātou savali o ngā sai ma whaatali i le atua i lana foai. Aleluia. Lewa mai ua fusi pe ia fōringa mai ua malia le leile loto o isa ako. Ina ua tau nuu i lunga i o ma whaali manino ia i apela amo feta lainga le atua. Amen. O le o langa tāpua i fo i o tamaria. Amen. O se o langa e matua mawaa i le atua malona fina ngalo. E leo whaamata la penga whaakaikai o penga tangi. Paule mele fai mai ua fusi e apera amolo na tali ma fae e i lunga o le fata. Amen. E fōringa mai na malia le loto apela amo. E ofo lona soifua ina ia whaatau nuu le fina ngalo o le atua i le laosi ngā whengainga masion tama. Amen. Kei lo le sau o le ali whaaola e osi le taulanga mo le whaamanga loinga. Na ofo a le li I whaola. O ia na whetalai e o saunia se tino tangata mo a. Se ia o alu atu a e whailo fina ngano. Amen. Nga malie le leilo le loto o le tamaititi ina ua whaamatala ma whaailoa ia i apela amo. Kei loe whaingo fie ia o nga e malama le tangata I le atua malona fina ngalo. Pe ale leio na e whaamatala ina. Amen. Whaamatala I le mana o le ngang pa ia, whaamatala I le loto mai le atua.
ina ia malie le au unanga le tangata i le lii, ma ofo ina lona tangata e whaita au langa i le atua ma lona fina ngalo. Nei a fiafi e peo na whaafonga mai le neipo. Aleluia. Le ngaluenga sa tausini o iai. Le ngaluenga sa whea ngai ma Abrahamo. O le nei au auna o lo ia whaata oto mai se ala fua. E tau lai iei lau sila sila ma lau foi vama ai. Se i ta pena iei o tau langa valawina. O le ale tiute, o le ale tofi wa au maia e le atua. E te ngalue ma e au auna ai. A o iei ni toftofonga, o iei foi ni whaingita wha pena. E te lua whetaiai i au foi tiute ma u tofi wha pena. A o e ngalue i le tovine e le atua. O le whiau le afiafi nei o sai. Wha mea losi se i o ai le aso ua fina ngalo ai le atua. E filifilia ma tofia oi. Amen. Se i o ai le aso e manui ai me te whaia. Aleluia. O le ale tiute wa e ngalue ai, o le ale tiute ma le whaiva wa e au auna ai le atua. Ai ai na ai se nganga. O wha manuianga na mai le atua. A whai oe ma wha manuianga i seistangata, ma mau ai se vi inga o le atua, o le anganga ta ua le na. So ia tātou tēnā nau i mea te tele. Amen. A ienga i mea iti e tenga lue ma tofo ma iei oe e le atua. Tātou te whaia inai. O na le au lea o le tātou savalinga. O ngā lea o tātou whapea. E ma mao le mea le whaasingo ma i le atua. Ai a o ina e whaatali i le atua. Ma maua le o ngasai e ke o ngasai ma whaatali e pēa i le atua. E iei a le aso o le ri. Amen. Ngā umanga wha makala i Josefa langa miti a whalao, wha mai ma whalao ia na onga mai kamala, mai wha ofu lea. Wha pale kamanga vai ngā fua e kuange i o kafa. Amen. Aisea, se o kangaka sa wha tali i le atua ma o ngosai. Amen. Wha pale i nā, sa whai i ngā, whai mpale mia. Onge o nofoanga lai nofo ai, lon tamama o nauso. Feo iai, a lenga koe pungo ngou ai lumo o kamale. A lenga koe whakangisi ai i lumo o kamale. Aisea, le ka ua o le ongosai. Ka ua o le uwhaatali. O le ongosai e mafuanga e ongosai. O ngā wae kaliangi me ki ngā e kukupu ia te oe. Awa ke musu wa inga mai fa pe kaunga file mu lau savalinga. Ai am vatu e le tua le nganga o le tua malona mana e te iloa ai fa fita uli ma fainga tae o i lau savalinga e ke ongo sa ia ai lau savalinga i le tua malona fina ngaro. Amen. E iei taimi fa pe na e maua o le fisoswani ai ese fo i le momoli menga o le fisoswani. Ai a mau alo loto i le atua, ke le solo muri e. Langa ke le wari ia ngā fisoswangi wo yopu ngā fisoswangi ia yopu. Ma nei a lato fisoswangi. Amen. Ai le i awa yopu sa tuli pe yopu le vala aua le atua i lona fo i o langa. Whena ia ina tau nuu i se tau nuunga le lei. Tau nuu i manuia. Whapena le savalinga le sa savalia e toi ina lea ma e le nei au auna malona atali. Amen. Lea lai au mai ia i tātou ina i sau nia i tātou. Lea ina wala aua lea tua wha mai le sfuru o na apatu leo apela amo i lona lima i le polo o le afasioti i lona atali. O na wala wifo leo le angelua Iova i a te ia mai le langi u whapea mai apera amo apera amoe. Tali atu leo apela amo au le nei, whai mailis fulurua. O na whetalai leo so ia. So ia leo olo lima le tama. Aua. Amen. Aua ne yo olo lima le tama. Aua foi e te
fai se mea e tasi ia tei, auange I papa I alo lima, ma auange I e koe ngā ioi ai se mea fai al kamalanga. Aisea, ka ukingo loe e le atua le faku o le malole. Fai mai ia le atua, aua ua oui loa nei, ua e matau I le atua, ina ua e le tau fia lo watali, o lo watali e totasi, a ua e tu umai I a tea. Amen. Ka ukingo loa ia I le atua, le faku o le malole, whaafkaia pe la amu. Ma lole o ngosai. Ma lole soifua whaakarikari. I oe. Kai mininga I leanga laingo whaakwe ke o ngosai me whaakari. Aua lama ngi koe whaia se mea kamalanga. Aua ke ngā ioi se mea. Saungi e kali manguia. Saungi e ae manguia. Aisea, makuai loa le lei e le atua le whaku o ka māloa lea, o longa loko o longa whina ngalo inga I whakingo. Aleluia. Whai mai loa le ma sifurkolu ngai whai ma au o sa vali nge fiafi. Whai mai ona tepa e leo Abramo. Ona tepa e leo Abramo. Nga va aia ngai lunga Abramo. Ele fai mai o ngava ai leo apela amo pe kilo ifo apela amo. Fai mai le kala al kuspa ia ona tepa e leo apela amo. Fea ngai ke va ai. Fea ngai kukupu la fai ngata ma fai fita uli al soifuanga ma le ngadwe ngale li o fea ngai ki kilo ia. O e va ai e sesi e maua se fisosoang. O fea ngai ke sulu ia inga ia manga umia se fisosoang. Hallelujah. Fai mai tala tuspa ia nga kaukingo e le atua, wa lo I loa le leilo makau ma lo karikongu ia kia. Wa le ma fai ai o nga e kaofia, fai nga ka e sili o nga onga I le soifuanga o lo e olai. Awa e kalia le mea lea ngo fai aku ai, mea kongu ale ngo manga oi. Ngo manga oi ia fai oe ma whaakaikaina. Ngo manga o ia vea oe o se sa vali o se la mepa e mumu sae sae. So se keu siano e whaalongo, so se keu siano e whaikau. Ia ngai loa hau e winga ia te oe. Le ki o whai mai le atua. Inga ua o angelu i o so koma ma tomorrow a pe e fōringa kasi ka kaleng kalangoa I ma apela amo le atua. Pai mai e ale kala le atua, o ke ngā kia e ia apela amo se mea a o whaia I o le ngu ia la ave I ele whaasalanga. Pai mai le atua o ke ngā e se mea, ka kaunga ka ua ka māloa lea, langa a e kaua ka māloa lea I longa kari, e kaua longa kari I lesi o ngā kari, e kaua lesi o ngā kari I ngai langa whangau e ko sfululua, e kaua langa whangau e ko sfululua, e o mai iake, o mai iake. A le wha mai le atua I a pila amusole. Awa ke koe whaia se mea. Awa ke koe whaia se mea le kamalanga. Langa leo malamalama I lo loto. Leo malamalama I lo faku. Ele fia ula vale solo ma ele fia fulu leze solo I kokongo loko. Amen. So se me oe kailoa oe o ka ula vale o I lalangi au e sauia kia. O lo ska kaloko maulalo. O lo e stangata te lofa pale pale. O lo e stangata te lo tali tinga. O le fina ngalo le atua. Pai mai lo le sfultolu o na tepa e leo apela amo. Ke lo sa o lo me kilo ye. O inga fa fe lo ye lo mga o. O ke vava ai fua isi mea, kilo sa o ai le atua,
ngake au mai ale mamoe osi e kaulanga. Fa mai wa te pae o ia mangai loa le mamoe poa o lai lave la vea o ngā nifo i le la au fili fili o ngā luaku lea ma au mai. Ke i loa le i whaapenga ki ngā inga le koe inga i kau walu se mea ma mau e amo mai ei masu angisi. Aleluia. Ngā ka pē mai ai le atua i au kafa o le. Ngā ku i le mea au i ai apela amo. E le ku ma maoa pe kau walu apela amo e so se lori po le ase me whaka mai ai le manu. Ngā ku mai ai o ngā kafa i le mea e au i ai lima o le tamaloa. Whape ngale winga o le fina ngalo o le atua. Au e ngalue ngā le atua, lale ko vinge o lo e au na ai, awane ngalo ia te oe. Amen. E whaafei loa ia e le atua i mea i o lima. E fofola mai ia i o lima. Manui o le atua e mawhai o ngā e apa atu i ai ma whaafei loa. Amen. E leo se maa moe ngā mao se mea ngā kaukoso mai ai. Fai mai o lai lave la vea na nifo le vau fili fili. Fai mai kala kuspa ia o na alu atu leo apela amo ma au mai le mamo e poa. Ma fai ai le taulanga mu ia Yehova e sui ai lo na tali. Amen. E sui ai lo na tali. Amen. O inganga fai kaulanga ai masi ai le vi inga o le atua. O inganga mau ai le ingoa fau o le atua o Yehova o Irae. E mei apela amo o moni o Yehova o Irae le menei. O le atua nate au maia. Nase mea o makiva ai lo ainga. Amen. Ke leo kalangoa ia te oi tupe. La se mea ngai mativa ai lo ainga ma mativa ai lo soifua au na i le atua. Amen. O le atua o Yehova o Irae. O ia na te au maia. O ia na te whaafei loai. O ia na te whaatupua ma venga. Amen. A whai e lo o Yesu tali tonunga ia te o i le atua malona fina ngalo ma mea ma whai ona i whai. Vai whaafufonga i le upua le atua i le polo nei. Aleluia. Na tuu lima mai ai ao e whaingale. Ia ao a pera amo. Le tali o longa manga onga. Lona ono sai ma lona ola whaatalitali i le fōai a le atua. Na mai ai le taimi tau. Na mai le nofo anga sao. Amen. Na kilo e foi apela amo i le mamalu ma le mana o le atua. Ka mei na ua te pae ngai ai loa le tamai mamoe. A lea pe o na ufai atu ai le mori maua le tusi a Ioane. Fai mai whaauta i le tamai mamoe a le atua na te ave sea anga sala laulang. O whenga ke iai lingi vai tau. Whenga e ka whe koso inga ai o langona. Koso inga ai o manatu i le ngā duenga. E misa o lau o nanga i le atua. O le whe au o le pole nei. Wha mei ua toi wala au ifo le angelu a Yehova. Mai on le whaiupung na sufa. O na whaai ngoa lea e apela amo o lea mea o Yehova o Irae. E pei o na whai mai ai i nei o na po e iloa Yehova i le mauma. Amen. Wa whaai ngō Yehova o Irae. E ainga o le li ma le tātou whaafonga anga i nei pō. Ia o sina whiau lea mo oe ma. Tā pena ai lau savalinga ma lau o nanga i le atua. Amen. O ngā i whaatali i le atua i lana foa. Iei whainga tā e o mai e iei whaafi tāuli e whetaiai mai tātou le ngā luenga le atua.
te tono o lau ainga, o mafutanga, o mea uma tātou te iai, i ali ai le ke usiano o lau tangata, o oe o le tangata e te ono sai, ma whaatali i le atua. Man, maua le loto maulalo e au nai. Ufitia i le mamalu ma le mana o le atua. Ia anga le lei le atua ma whaamanuia i lau whaafonga mai le nei a fiafi. Saungi a foi e le atua o na manuia. E maise o lana whaamalolonga. Amen. O le mana to e tu o le li. E maise o lau talia ina o Yesu e ve mali i ma whaola. I lo o langa vala wina. Whaanga inga te tau lo so i fua ma lo wola au na i le atua ma lo na finangalo. E o mai whainga tae o mai whawhi tau. Ai e malama le lei. Ma ia e loa. Aleluia. O le soifuanga nei o le soifuanga o whawhi tau li ma whainga tae. A whainga kofkofo inga le nei au na i le atua. E le mawhai o ngako alo ese ai e ke le mawhai fōinga e sola pe ke musu ai. Ma le whape ane o iele ai o aua langa leo ko anga loko. Au le fie whai mea loku ma whai mea le kauang kupu se mea wapenga. E le kaunga ingi ngā mea whai ngā wapenga. Ma lia lo fina ngalo. E le mawhai o ngai alo ese mai ngi mea ngā. A o le whi au le fiafi nei. Ia e ona sai. Whaatali i le atua. E iai le aso o whaamanu yanga i ate oi. Anga leila li im whaamanuia nei po. Ni so se tafa o nei lalolangi o watu i nei pol kalame. Ia whaamanuia fo i le atua i lana uauna le Pastor Mike. Ia whaafitai mo nei a fiafi mo le pol kalame. Ia toi whaafitai atu fo i si o mātou taitai le sunga le li whai a onga. Ia ulale ngā whaito ulale. Ia miswhaitua i asu nema. Ila ua fo i olo whai mato o tau mua o nei pol kalame. Ia talo i le atua i sanga fo ina pēr le mana o le ngang pa ia. Ma ua pēr manatu malangona. Ia awale whau ina o le nei pol kalame ina ia manuia se nganga. E to atasi salamo ma fo i le alii. Ia o le nau ta inga po le fatu na o le ngā luenga. Ia e mai se foi sunga ia o ma whalitua o ngā lulu e pēle ngata i leo lau whai ngā luenga umalava. O lo ma whai o na maua o lātou wa manoa ma lātou taimi tele o aso o le vai aso. Amen. E whaafitai o lo maua so mātou fo ia manoa e uiaina. Taitasi na ia sa ia maua ia manoa ia e whaafitai tele lava. O le ase upu whaale a wau ma se langona. Ia tauia ina ia lofa le atua ma le nganga o le li. Ia urufale i o tau finangalo mo tātou loto whaafitai tele lava. Sunga whaafengainga malolo manu malo ia whire ma whirila. Tai lau tō lua tapua inga whaafitai o lua whaiva ngā lulue. O lo tuu ina atua i pēne nei ngā luenga ina ia manuia. Ia vi ia le li maua le wha malolonga. Ia i pēle malosi o tino ia te ulua sili le nganga. Ia wale atua malona finangalo. Anga leifo i le atua tinao o ngā luenga o male iai. Ia whea ngai fo i mai o tino. Ia o lo whaangasinga sea. Ia o nei atunu ia leo mato i teimo le malulu, ma le fulu, ma le tale. Se i turou le nei a fiafi. Ia e tā ua lava. Ia le mati pea o le atua malona finangalo. Ma wanoa u tātou maua. Tātou te ngā lulue ai mo le ali i malona finangalo. Ia maise sia mātou e kālesia. Ia whawhilua i atu ma toi ofo alo whātu i nei a fiafi. Ia mwhaafitai i lau tau tatalo. Ia anga le leile li i mwhaamanuia o whia lava o au atu i eil nei whaasalaunga. Ia whaamanuia le atua ma anga le lei. Ia te utou i mea uma. Whaius tātou tatalo. Tumu lava o mātou langona i le nganga fia. Le nganga whaafitai lo mātou tamā. O lau lava upu le li ie mātou te leilo lava o na whaamitalaina. Ai whaafitai le mana o loa nganga pa ia. O lo maua aini o mātou manatu. Whai ai i mātou o tangata vai malele ato toa. Ia e whai ma awala o lau whaaotanga.
talo i le nei fiafi le ia o le ase fe au o le nei po ulu fale ia lo nganga pa ia loto ma finangalo lau whanau maua se vaenga le atua o le nei mafutanga po le nei upu le nei fiafi ia tō fatu moa nei na i loto ma finangalo lau whanau ia masau ni ai fo i mo le langi ma le ola e whaavabau ia ai maise a ia whaanga ina so i fua iau fi au ma ngā ruenga ina ia whai mavi ina o lau fio wha ma ngalo le au nanga wha ma ngalo stape nanga o nei po ia o i fo i o maua i mai o le tino le nei a fiafi ia le mana o lau wha ma lo longa pa i atu ia i la tau le nei po o lava wha lava i ma lo lo ai lo ma tau tama o ai nisi o whea ngai ma ni wha noanga o pōpua ngā tia i so se mea o e lava o le atua o la mātou tatalo le ia pa i atu o awa lofa ia masau nia lau wha o le tanga mo i latou ta pena ina ai le soifu o le tangata mo o e malofina ngalo ia whaatasi mai a oi le nei a fiafi o na lo suafa wa ole matatalo atu i nei amene ya ia le ri munu ia le nei a fiafi suafa o Yesu mene Talofalava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi ngo su ala ulu le fo matamu sa longa i fo fanga ia palauri ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu male se lua su valu ia sa ia sa no malanga tua i sa la elu sa mo la tu pele o te fa ftaile tua na vano le lei ia tonu fo lo ia te o se la ngona fa pena na e fia lu pa ia pro no le tua ia ele se taimi po e talo fo ile tua mo se taimi ia le mi le le lua fe lo lima lo fa pelana ia fa mo le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga ia se noa o te fia ia se la ngona sa luitawina ilo tangata ino tu mo vai le mongo olive
ia olo ia i pe fetanga le tua le malili le fio whaalua mai o Yesu Keriso i le lalolangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai o na au le maunga olive e whaafia ngai ma le maru fo i lea Samoa a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na whaia le tua na tutupu mai o le a tutupu foi ia loa noa le leile tatou te malanga tu ai ia Israelu awane ingalo ia te oe whamnianga le tua ia o lo ta tia i o ta lima ia o ta ua la valo ia i fuafuanga whafsotai purenga le tatou Global Kingdom TV ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fianga telefo ilo nei tangata o na ele tasi se saito lo va pena o na tala no matus pa ia o tausanga umalawa e aloi malanga lo whailoa mai e au la tau o le whapena archaeologist o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma misia i nupa ia Samoa ta pena le lua afe lua lima o ina te lo polo to e tūl maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu kusanga ia fungia le tua whamanuia fuafuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu il wha moe ona o Yesu. God bless you. Bye. Hello, Talofa Lava, Pulavinaka, and Shalom. My name is Deborah Tuimbao, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom, talo falava, wa paanga tato Global TV so se tolera lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga isala elu. Ia e se tau so ole atua, ia o se mesa famani na ia ole te la mea le lei uma ai o se o lungo le mango filo ingale na tatalo ai Yesu Keriso ai tu mai ia dia ma mo se desi tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia e awalo fa singo manga fo ima ile o mai male fa ngai ngele tu nganga luenga ai o lo sila mai mo manei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta wa yo lo so te o le tua fa yo lo talo le tua ai mana ia fo lo o te soli fo i au le tua sa fe malanga lo ia ke te to ne mo finish fa mo nang ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso. Amen. Talofa Lava and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way.
in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the word, when you read the word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ya, fatalo fatu pa ia malu Samoa. Ya olo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele li isa vanoa o te malanga atua Israelu. Ia o se na fatu puina lava le fia ma le ori. Ona talitonu ese fole faitau le afia o ngā le atua. Ia ese fole vainga ina uahalu ma vai matula u ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vai ai le vai tafe o Yoritana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 50 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengai ngā peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le ia wanoa tatala mai e le atua, ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia, ia o lo wawanoa le lei lea, lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le wanoa, ia e whai malanga atuai, o no le suafo Yesu, amen. Talo falava, o lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i ate oe. Pe a whai o i ate oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafi o te fia whaasoa i ate oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo atu iai, o le a e iloa ai pei ona o wo iai. E te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i foai lo uloto, le iti oa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, i le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.